Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Kita hormati para guru-guru kita yang berhadir. Selanjutnya, para mamak-mamak, niniak mamak, imam khatib. Selanjutnya, para pengurus pembangunan musala Hidayah Banto, Jorong Tabo Barayie, Nagari Maninjau. Banto Maninjau tu, Mak. Atu. Paninjauan, Kacamatan Sapuluah Koto, Tanah Datar. Maaf yo, Ibu, dek ka baco bantuak maninjau, kiro paninjau. Maaf. Selanjutnya, menghormati tantu sajo bapak-bapak basarato mandeh-mandeh, induak dunsanak, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali, khususnyo para perantau yang berhadir. Tadi ado perantau dari Bekasi, Jakarta. Mungkin banyak perantau-perantau lain yang alun naiak ka surau. Kini pai mancaliak salawat dulang ka surau. Beko awak sudah siko pai mancaliak salawat dulang lo ko. Urang sadulang mulai jam 11. Awak ari lah 9.30. Beko jam 10 awak pai gilai. Ni awak pai gilai sadolah beko. Nama dah baliak. Bapak Ibu, partamo sakali mari kito samo basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, karano berkat rahmat dan karunia Allah, malam kini nan jauah kito alah tibo, nan ampia kito alah datang ka Surau Hidayah dalam rangka halal bihalal antaro dunsanak nan pulang marantau jo dunsanak nan di kampuang. Ini tidak terlepas daripado rahmat dan karunia Allah yang patuik kito syukuri dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Basalawat kito kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah, pandahuluan kato, kito cukupkan sedemikian. Janji lah kito arek, padan lah kito ukua. Malam kini kito akan mangaji tentang halal bihalal. Halal artinyo barasiah, dunsanak. Elok. Bi artinyo batamu atau dengan. Di halal bihalal artinyo urang nan lah barasiah batamu jo urang nan barasiah. Baa dunsanak ambo tibo di surau ko, lai sanang hati? Tu baduo jo, lai sanang hati? Nan ma nan sakik ati, buliah dulu pulang. Aden maleh sakik ati tu mancaliak tongku ko, pulanglah dulu. Ndak baa dek kami, tapi tingga sadakah. Sabab awak ka mambuek gobah, gobah ko kecek pengurus tadi 400 juta. Sajuta surang je awak kini tu sudah gobah awak. Awak tu lah salah satu urang baru je. Sajuta surang awak beko saparampek sudah gobah, gobah awak. Iyo bana ko pengurus. 400. Kok agak 400 je, 400 juta. Pitih tu satu itu. Wah, udah ambo je lah mangoreng satu. Tapi pitih yang dia dulu. Aduh, ya. Ah, beko kito pasang tu, saudara, dapek pitih sakatitiang tu, Pak. Ah, beko ibu-ibu lah tu bagian nak. Ah, beko sudah gaji jan dipulang, hari ni pulang. Bapak tu 400 juta pitih. Lah, kito mangaji, Bapak Ibu. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kato Allah, wahai sagalo masarakaik Tabu Baraia, kato Allah, sempurnakan ketakwaanmu kapado Allah dengan sekuat-kuatnya. Haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa, jangan mati sakali. Ni apak-apak, amak-amak, jan mati sakali. Kini kan lai iduik jo lai ko nak? Baa raso badan lai iduik jo lai? Ha, nan ma nan lah mati an niang lai lai. Nan ma nan lai iduik manjawek. Baa Bapak Ibu lai iduik awak lai? Ha, sebelum iman, sebelum ketakwaan sempurna, sebelum Islam salasai lahia batin, jan mati sakali. Di kaji wak malam kini ado duo, Bapak. Yang partamo, takwa. Hasil salamo Ramadan tu takwa. Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Itu salamo Ramadan tu, saudara. Malam kito batarawiah, bapak-bapak, mamak-mamak. Siang kito bapuaso, malam kito basadakah, baco Quran, bersalawat akan Nabi salamo sabulan. Lah dapek di kito takwa. Kini lah rayo hari 8 hari. Hari apo urang sudah rayo siko? Sinayan, Salasa? Sinayan, Sinayan, kini Sinayan hari Salasa. Iyo, Sinayan. Takana di buku hari ni. Baiklah. Barati lah 8 hari tu hari mamak rayo. Rayo, siko rayo apo rayo siko? Lah, samo masuak kami jaman. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, yo. Lah 8 hari tu hari ayo. Rayo. Kadang-kadang dunsanak ambo ado nan lah lupo. Nan dibuek salamo Ramadan tu lupo. Ramadan sumbayang ka surau taruih batarawiah. Lah rayo hari, bulan puaso sumbayang ka surau. Lah rayo hari nak ka surau. Namo lah surau lah, jumur namo lah. Ah, tu bulan puaso, rajin baco Quran tiok malam. Lah rayo hari, dak takana Quran ko tak hari malam. Iyo ado Quran rumah amak-amak. Oi, dunsanak, iyo ado Quran rumah awak. Lai takana dek awak di ma lataknyo. Atau Buya Fatoni dulu tando urang Islam tu ado ampek, Pak. Nan partamo sakali, ado di rumah sajadah. Ado di rumah awak sajadah? Banyak. Lai pernah dipakai sumbayang? Iyo, banyak lah, lai pernah pakai sumbayang? Oh, sajadahnyo bangga-bangga sumbayang, bangga rumah, eh? Manggaleh. Lah sajadah tu. Oh, lah dikicuah awak. Manggaleh sajadah aja. La ilallah. Tu yang pertama, ado di rumah awak. Nan kaduo, ado di rumah awak mukena atau tilakuang. Ado tilakuang di rumah awak? Lulus duo. Nan katigo, tantu di awak di rumah awak tu kama madok bilai. Kama madok kiblat di rumah awak. Ka ingkin apo ingkin? Kamari. Oh, samo ya. Nah, dulu di rumah itu, Mak, numpang sumbayang baa, Mak? Nah, baa do tongko, sumbayang lah. Sumbayang batanyo lah. Kama madok kiblat di rumah Mak ko, Mak? Ah, kecek, tunggu sabanta tongko, wak tanyoan sampai rumah lu, je. Ko tando urang ko ndak pernah sumbayang di rumah lu, Mak. Sabab tanyo lu sampai rumah lu, kama bilek apo? Ah, tigo. Nan kaampek, ado Al-Quranul. Ah, tu tando kecek Buya tu. Sudah Buya mangecek alah tu, langsuang disuruah Buya pakiah-pakiah manjua Quran. Bagi urang nan indak ado Quran rumah tu, bali Quran. Lah ado Quran rumah awak, mambaco je tu sanak yang lain. Baca Quran hukumnyo wajib. Ingin mangecek jo Allah, ingin baomong-omong jo Allah, baco Quran. Kalau mangecek jo urang, bisa ditelepon. Pi jo Allah, ndak bisa ditelepon. Buka Quran. Ndak paralu ancak-ancak model urang nonton viral. Bahaso awak kampuang je ramai ati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Lo tu bahaso mangaji tangga lo. Ah, adik, baco Quran. Nah, kembali ke persoalan kita. Labiah wakatu. Awak takuik yo, Mak, beko lamo aja. Ayo, Lek. Ni talok ngaji 10 minik lagi, Mak. Sajam ni talok. 2 jam ni talok. Dia pun dah. Mati lo, Mak. Mamak pun bayar lah, Mak. Kau tahu mati lo, Mak. Ngaji tu pasti sajam, Pak. 40 minik sajam elok. Kalau awak siko dek ka mancaliak sarawek dulang, ah, ngaji awak 30 minik jadilah. Ajo bunuah berapa? Ya, sabananyo kira suami. Nah, biarlah, ndak usah kito pakai jam mana. Pokoknyo salasai kaji nan mangurus sana. Nan partamo, takwa. Takwa nan awak padapek salamo Ramadan harus kito patahankan di Lebaran kini. Jan sampai rusak. Takwa itu apo, Ungku? Takwa tu bahaso Arab. Kalau bahaso Tabu Baraie, takwa tu takuik. Kalau definisi kami di surau e, takwa tu maikuik bak barapo suruah, mantikan bak barapo larangan la ilaha illallah. Cubolah, nan disuruah lah tantu di urang siko sanak. Yakin ambo tu. Nan ditagah juo lah tantu. Cubolah, sumbayang basuruah batagah? Saparo je nan tahu ni. Aduh, sanak, sumbayang basuruah tagah? Puaso? Bazakaik? Mangaji? Bagunjiang? Alah, iyolah, basuruah lo kato bagunjiang. Itulah mamak bagunjiang. Sado di bulan minantu di pagunjiang, lampai kuku di pagunjiang. Mudah-mudahan dunsanak siko ndak ado pagunjiang doh. Amin ya rabbal. Amin. Ayo, awak sadang mangaji, urang minum, eh. Bandak tak tidak tak ada pula. Cadiak urang siko, Pak. Alah mangaji, kuku ni bagi minum kopi. Terus awak cadiak-cadiak ajo, Pak, eh. Dengan tak ada bilang bagaimana? Cadiak. Yo, sakalo lah siko, yo, awak mangaji jo mulai. Ah, yo, tahu, Pak, tadi ndak mau mangaji, yo, cakap ajo kopi tu. Awak lah lapa saudara. Nah, baru tu, kami lah makan rumah bendahara ni. Dari jambu, dari jambu, dari tanui. Ko tadi cek tu, anu, patin, apo tu? Sapadeh patin. Tahu ndak suku sapadeh? Asam pi padeh. Nah, patin. Ndak baa tu. Silakan minum apa, bagi yang ado hidangan silakan. Tapi ngengek tingga nak bawa gaji. Jan dihabis dan sarolah. Lah tu, jadi bagi yang tingga tu kami tu, eh. Ko ganjil, ko sawadi jo kopi dia, weh. Aduh, dia, beko, oh, dia. Alah, beko, beko, beko. Bang, kito ko mangaji, apo ko minum? Ah, harus pakai ngaji tu. Awas ya minum. Kok minum dah yes lah. Bapak Ibu kaum muslimin yang Allah hormati. Jadi, takwa itu bahaso Melayu pun tadi, mangikuik barapo suruah, maninggakan barapo larangan Allah. Kenapa harus begitu, Tuanku? Maaf, dunsanak. Awak di dunia ko ndak gratis doh, Pak. Di dunia ko batangguang jawab sarolah. Apo je nan awak buek, apo sajo nan awak karajoan, akan diminta pertanggungjawabannyo dek Allah. Akan diminta nanti dek Allah tanggung jawab di akhirat. Dengan hati-hati, Bapak Ibu. Kadang-kadang awak lah babuek 60, kadang lah babuek 50, kadang ado lah 65, bahkan ado lah 70 bagai umua. Wan, kalau dekat tongga tu, lah umua tu. Minum kopi cak dia tadi. Gaji tu, bagawan, kalau minum kopi ciek, duo, tigo, ampek, limo. Hasilnyo di awak. Kalau mendeh ini deh. Terang ado kecek awak dia. Tantu lah dia kecek awak, ado ditanyo langsung. Amak urang ni. 25 lah. 25, ya, enggak lah, 25 lah. 35. Bagak. Alah, kan tantu deh. Lagu jauh deh. Ah, lah batuo, lah basanaya, lah 50, lah 55, lah 60. Insya Allah, tak lama lagi, dunsanak, kito akan dipanggil. Kito diimbau dek nan punyo lai, nan mampunyo datang manjapuik, nan mananam datang mancabuik. Kito akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko pasti tu sanak, ndak ado basobok dek ambo di dunia ko lai urang nan tahan mati, atau nan ka indak mati, atau nan indak talok dek malaikat mauik. Putuih sajo, kalau iko lunak je. Auto ya. Mama, baa manolak kalau buah ini. Bara, 23. 23 baru. Ka jadi marapulai lo, mana? Sakali lo ganti. La ilaha illallah. Iyo, Dik. Alhamdulillah. Nah, ulang ya Bapak Ibu yang berbahagia. Yang tema pertama, Tuanku, tingkatkan ketakwaan. Ittaqillaha haitsuma kunta. Itu yang pertama. Sempurnakan ketakwaan kepada Allah di mana saja kamu tinggal. Baa lo cek dimakan. Wah, iyolah. Makan limau manih, baa lo mangaji makan limau manih. Aduh, aduh, ini sana sudah. Kalau yang dari mana kau lah bos, ada orang kau pukul limau manih, nah. Ah, itu pamagiran urang mah. Mau numpang aja dia. Nah, itu yang Bapak Ibu yang akan kita bahas, yaitunyo maningkekkan ketakwaan, sempurnakan ketakwaan kepada Allah. Orang bertakwa tu, Bapak Ibu, ya, ado cirinyo, ado cirinyo ampek. Nan partamo sakali, tawadhu. Nan kaduo, qanaah. Nan katigo, wara. Nan kaampek, yakin. Ampek tu pakaian orang bertakwa. Yang pertama sekali tadi, tawadhu. Nan dikatokan tawadhu itu apa? Orang yang marandahkan hatinya. Arti kato, ndak sombong. Masarakaik kadang sabagian kan sombong. Lun dima-dima lai, kalau ndak di den, ndak sudah surau tu. Kalau ndak sato muncuang buruak den ko, ha, kecek. Ah, ndak ka sudah surau tu. Iko namonyo manusia sombong. Urang masajik surangnyo buek, Pak. Ndak basamo, ndak ado. Sambuik awak tu. Yo, baa tu, baa. Alun tagak tu, alun tagak tu, manjak. Alun tantu jo bangkai kajo itu, yo. Anyo lah mangga, lah mautang inyo ka sarai. Alun duduak inyo, nyo maunjuak sakali bapak ko. Ndak sia urang. Orang yang bertakwa, orang yang selalu bersyukur dan tidak membanggakan hasil karajonyo. Kenapa? Anak ka dipanggaan dek tu yo ko sanak. Semuanyo ndak bisa awak buek doh, Pak, kalau ndak dek kudaraik Allah. Cubolah pikia-pikia. Awak talok ka surau, ka Jumaik bagi laki-laki, wah. Tok Jumaik lai, Jumaik jo awak ka surau, Tuangku. Tahu ka dosa ambo? Ndak bisa awak ka masajik apo-apo kalau tidak diagiah kudaraik dek Allah. Bisa dek awak manggariakan kaki awak kalau ndak bakudaraik? Kaki wak, cubo caliak awak, Bapak Ibu, ambo kini duduak nampak awak tagak. Kalau model ko? Kalau model ko? Ah, tidua apo namo? Lalai lo mato, Pak, tidua. Panek yo duduak tidua. Ah, cubolah, dari duduak ka tagak, sia managakan tu sanak? Tuan Haji Mamat. Oi, dari duduak ka tagak, sia maagiah kudaraik? Dari tagak ka rukuak, sia marukuakan? Dari rukuak ka sujuik, sia manyujuikan? Dari indak ado, kini ado, sia maadoan? Nah, tu kaji kito tu sanak. Jan bagagah, kaji awak, awak nan sumbayang, awak nan puaso, awak nan bajakaik, awak nan haji, awak nan jadi hantu baso di kampuang ko, jangan. Iyo nah, iyo mana kacak mangalap pasangan ko, mak, kacak batih, batih, awak lah hantu ko jawa di kampuang ko. Abu baraie ko lah den nan anu ko jawa. Tak bisa dah saya deh. Kalau kito maliek, "Wa ma fi anfusikum afala tubsirun." Dan apokoh kamu ndak maliek, kecek Allah, nan ado di diri kamu? Nan ado di diri awak ko semuanya milik Allah. Hayaik milik Allah, kudaraik milik Allah, iradaik, samiak, basir, kalam, semuanya milik Allah. Ndak ado awak punyo ciek Allah ado, saudara. Cubolah, ma nan punyo awak? Ajo lai ado punyo jo. Ado punyo ajo ado. Lain lah, betul. Anak ma nan punyo ajo tu kalua. Ayo, ado iko. Anak ma nan punyo ajo ko itu kami caliak lah. Lah batua yo, ndak ado punyo awak, no. Jadi, nama itu ndak ado punyo tu, no. Lain lo je punyo, lain ko je. Ndak itu. Indak ado punyo awak, caliak tu ndak ado. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Milik Allah. Amak patah lilin ko babaino. Mano lagi jadi? Bola jadi dia punya. Eh? Macam dia mau. Oh, macam dia ada, ada tu piti tu. Macam dia limau. Oh. Ya, la ilaha illallah. Nah, tu Bapak Ibu yang hormati. Kato Allah dalam Quran, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi, milik Allah nan ado antaro langik di bumi. Artinya apa? Artinya kosong kito di sana. Kita tidak ada. Kito ndak ado punyo apo-apo. Yang mempunyo semuanya hanyo la ilaha illallah. Baru sanang iduik wak dek tu yo ko, Pak, kalau lai dipulangan ka Tuhan. Nyo nan bayo kan awak punyo. Harato awak punyo, anak awak punyo, bini awak punyo. Awak sarolah ajo, panjang malewat ajo. Caliak mandiang ko inyiak ko saliah be. Kewa dek nasi ko, ko ndak tantu ambiak ko saliah, foto-foto tantu urang ndak. Kalau sogok kan nasi luar Jakarta, Medan, Pekanbaru, urang Piaman, pasti ado gambar inyiak ko saliah. Ongko Saliah tu, Pak, dinyatone Tuhan sarolah punyo. Kalau Ongko Saliah tu manggaleh, manggaleh ko bajaga, tahu manggaleh? Tahu manggaleh? Ha, nyo ado bunyi nyo ni. Padianyo, ko galeh ambo. Ha, sia nan mambaleh, ambiak galeh ko, tingga pitih, ambiak sosok surang. Talok ado galeh tu. Cubolah, baik manggaleh, manggaleh sayua jadi. Ah, galeh lado, tu lado ambiak surang, bayia surang, ambiak sosok surang. Lado abih pitih doso jalan. Dia kata, "Kalau Ngku Saliah, ah, dia bapak Ngku Saliah tinggalnyo." Kenapa? Ngku Saliah putih dia, Pak, yang mamiliki Allah, yang mamayaro Allah, yang mampunyo Allah. Awak di muncuang mana tu, Pak? Kecek muncuang awak, yo ko milik Allah, tanah Allah milik, aia Allah milik. Sangenek jo dianjak urang sabadan, Pak, 20 tahun ndak bakasapoan. Ka masuak sarugo lo rencana, eh. Kan ndak masuak tu dah. Ngenek jo tatuka dek urang pimatang lado, eh. Siko kan ladang lado banyak ko. Mau nyak lado, eh. Tatuka tanah sangenek dek urang tu. Ha, ha. 14 tahun tu urang tu. Model jawi ka balaki tu, Pak. Jawi caliak rumah ka balaki. Apa su tu? Paneh ati e, sakik ati e. Kenapa mangko bacakak gara-gara tanah sajangka? Baa mangko bacakak gara-gara pitih saketek? Baa mangko bacakak gara-gara aia sawah? Baa mangko bacakak gara-gara tanah jawi makan, mamakan kunik, mamakan lado? Masalahnya apa? Masalahnya tagaso awak punyo. Itu masalah. Tagaso awak punyo sawah tu soek. Dimakannyo dek kabau urang, yo bana bantuak antu urang tu dapek awak. Kabau ndak bautak. Apo dilapehnyo ka sawah den? Salah tu. Ndak ado urang ko ingin malapehan kabau ka sawah awak tu. Cuma kok mungkin pawitannyo talapeh tu ndak tahu ah. Atau tacabuik pamawiknyo. Pancang itu tacabuik, lapeh ka sawah awak. Tapi nan disingajoi kabau tu dilapehnyo ka sawah awak, tidak ada itu. Awak 15 taun lo dah sapoan tu gara-gara padi dimakan kabau. Anak kawa bangin, cubolah. Padi tu, Bapak Ibu, sia manjadian? Oi, sia manjadian padi? Manjadian kabau sia? Dimakannyo padi dijadian Allah, dek kabau nan dijadian Allah. Baa kok awak nan batungka? Cubo pikia-pikia nah lu. Awak nan nang mungko. Manga di mungko, kabau e dilapeh ne. Cubo pikia. Kalau tanyo, ambo isi anak. Oh, iyo, iyo, ayo, minum lah. Awak iyo duo, mana tu? Minum lah. Mana, minum lah, ayo, putiah kan? Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, itulah kalau lewat pulangan, kabau milik Allah, sawah atau padi juga milik Allah. Sabananyo kalau dimakannyo padi wak dek kabau, Pak Ibu, sabananyo ancak. Pi wak lun talok kaji model tu, Pak Ibu. Ambo jamin lun talok ado urang ngaji model tu lai. Di ungku dah lun tantu di tu dah. Cubo padi tu ungku dimakan dek kabau, cubolah. Kok iyo talok? Cubo di ungku mano kabau dimakan dek padi tu ungku dek kabau, cubolah kok talok. Apalagi kami tahu. Banyak mana dalam itu tu. Bacakak awak jo urang tu, disarang-sarangnyo, dipacarian, sagalo macam. Tumbuah padi wak dia. Oi, tumbuah padi dia. Indak. Tu baa tangko, kalau dimakannyo padi wak dek kabau urang, ndak bacakak doh, Pak Ibu. Kana kaji. Ah, kaji, ndak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Ndak buliah kandak hati dunsanak, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Itu rukun iman nan kaanam, Pak. Kalau kami di Buya di surau, bapantun basampaian. Itu Quran juga, bahwa semuanya sudah dikadarkan dek Allah. Sagalo nan tasuo, Pak, sagalo nan tajadi, amak-amak, mandeh-mandeh, semuanya sudah diprogram oleh Allah. Bagaimanapun, apapun, baa juo nan terjadi, pagunokanlah untuak mangana la ilaha illallah. Tapi musibah tu sabananyo, Pak Ibu, kalau diprediksi bana elok-elok, Pak, ancak mah. Labiah banyak urang takana dinyo Allah wakatu dapek musibah. Caliaklah kok indak. Kamatian takana Allah. Jatuah takana Allah. Kahilangan takana Allah. Pi cubolah babini, mano lah takana deh. Kok tu jadi pulai, sumbayang anak boy, kok lepas aku jadi pulai deh, kok ni mah. Amak-amak lu tu jadi ndak ado deh sumbayang. Mangakulah tu jadi ndak ado deh sumbayang. Ha, tu kan lupo ka Tuhan. Jadi ndak ado sumbayang kan, aku bagoyang kok tinggi tu, kok. Oh, awak lah mangamek madu pipi awak tu. Jadi rajo sahari namo mah tu jadi ampulai tu, Ngku. Lupo awak. Kadang-kadang wakatu nikmat didatangkan Allah, lupo. Tapi kalau tibo musibah, sakik, hino, kahilangan, kamatian, tu sering urang mangan Allah. Di kalau nan rancak mangko, ma nan rancak dapek musibah ko. Kalau dengan musibah acok takana Allah, rancak musibah dapek dia. Pado nikmaik. Dengan dapek nikmaik, lupo ka Allah. Dosa dapek nikmaik, kalau ka mampu lupo ka Allah. Lupo kadang-kadang awak, Tuhan Allah, lagak lamo lo, mereka lupo ka Tuhan, tibo ka ampu. Wah, habih lindang rumah awak, 29. Hancur. Ah, marengek, "Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan." Rami masajik. Gampo ari, tsunami tibo, rami. Ah, kecek Tuhan, ayo dengan musibah manusia banyak ingek Aku. Dengan tibonyo nan sakik, dengan tibonyo nan buruak, dengan tibonyo nan kamudaratan, semua itu bisa mambuek manusia sadar, manusia takana, manusia kembali kapado la ilaha illallah. Partamo tadi tawadu. Nan kaduo, Pak. Nan kaduo, urang takwa itu qanaah. Qanaah ko lah tantu dek mamak arati tu. Makanlah mangkok tu dah, Pak. Panganai bacabang je. Ungku ko dicaliak ko mangkuak. Apo namo tu? Tahu, makanlah, Pak. Makanlah kaduo. Iyo, paliangnyo nampak namo dak tajawab, kecek. Sudah ko saran ambo, Bapak Ibu, yo, kalau minum kopi ko, kondak sabalun mangaji bana, kondak sudah mangaji bana. Tu urang nampak limo tu, tu ciek lah, tu. Lah, ditanyo tu lah, aib. Ambo saran tu lah, siapapun anda undang, kalau minum tu kondak sabalun mangaji bana, tu minum lah pulo. Atau sudah mangaji bana, ko sudah mangaji, ha, ungku dicaliak ajo. Ah, jadi sudah ko, kalau kini yo udah ndak apa-apa. Ah, bagi ko ndak lagi, sudah ko, kalau dulu tadi akbar ko, ambo nak pakai, sabalun mangaji tu minum kah, atau sudah mangaji nak minum? Kalau sudah mangaji tu tak ganggu ayo. Kok mahal kan tu, dek, di muko dek, tak anu, mangkuak. Ah, kok yang biasa kalau ungku. Ada sagalo aja. Nah, silakan lah, Pak Anu, cicipi. Saya dong, kalau makan, jan dibuka muncuang. Ah, tu jangan. Tu Bapak. Ayo, lah, ayo, lah, ayo, lah. Nah, kaji kito nan kaduo, yo, Pak, yaitu no qanaah. Qanaah itu apa? Qanaah tu rila ralin. Rila ralin ko bahaso awak siko, suko dengan apo nan didatangkan Allah. Tu urang qanaah. Ndak maupek wakatu bansaik, ndak sombong wakatu kayo. Itu urang qanaah. Nyo tarimo apo nan didatangkan oleh Allah. Cubo Bapak Ibu, makan jo gulai ayam, ma nan lamak pado makan jo uwok pucuak pancih? Pucuak pancih tahu urang siko? Pucuak parancih. Pucuak ubi, pucuak ubi. Ndak tantu jo pucuak ubi tu, alih bahaso. Pucuak kayu, ah, yo, pucuak kayu. Lah, ma nan lamak makan jo panggang ayam daripado makan jo pucuak parancih? Ndak banyak nah jawab urang duang. Ayam dek nyo pucuak pancih. Andien duang tu. Ya, ma, ya, ma, salah dia. Masa ado ayam, ado pucuak pancih, tu piliah pucuak pancih. Ya, ayam, makasih ya, tu nan batua urang ya. Kau bagi cuan ke urang awak, ado pucuak pancih ko. Padahal cari ka ayam tu je lah. Nah, orang qanaah, orang qanaah tu, Pak, wakatu makan jo gulai ayam dan wakatu makan jo pucuak pancih, hatinyo samo jo sanangnyo, Pak. Wakatu bakirim anak dari Jakarta dan ndak bakirim, hatinyo samo jo, Pak. Tapi kalau wakatu bakirim awak manjo, wakatu ndak bakirim, pasti hati ibo baru. Orang ndak qanaah. Orang qanaah tu nyo rila. Rila ko nyo tarimo suko sajo. Baa nan dapek, baa nan tibo, itulah nan dikadarkan oleh la ilaha illallah. Apolagi patang ko minyak naiak. Minyak 40.000 sakilo. Tadi, alah 25.000 sakilo je lai. Tahu awak minyak-minyak? Lai dapek bantuan 1.000 sabulan? Baa ko indak Jokowi, cek, ado mah. Alun manimo, gitu, ai. Patang ni sabuik je dek gaek tu, Pak Remolek. Ado satu ibu sabulan, oh, Januari, Maret, April, Mei, 3 bulan. Lo ado nimo awak tu. Berarti lo tibo, tanang lah, samo nimo. Sudah, ayo dalam perjalanan. Iyo, Mak, dalam perjalanan. Nah, jadi, wakatu anak awak bakirim ko, manjo. Wakatu dak bakirim, mangko. Ah, di siko agak murung, gak ibo ati. Maka di sini orangnya tidak qanaah. Orang qanaah tu mangko, ado jo dak ado, suko jo dak suko, sanang jo dak sanang, sama. Apo nan samo ko, lah jaleh kayo jo bansaik. Apo nan samo ko, samo-samo didatangkan oleh Allah. Cubolah, awak kalau kayo, sia mangayoan? Kalau awak bansaik? Kayo Allah lah. Mambansaikan awak, urang apo Allah? Manyakikan awak? Kan di Allah lah, kan? Untuak apo awak susah-susah lah tarbiah? Kadang saketek kurang pitih paniang. Sangenek damam, sakik kapalo, walah, layo bana tunggang baliak ge kami. Sakik gigi maupek-upek, urang mati andiang je, Pak, mau. Jadi lah dia, mati andiang je. Awak, lun mati di dalam riboi. Nah, apo mukasuik Tuanku sabananyo? Mukasuik ambo sabananyo, Pak, ingin ambo urang ka baraia dunsanak ambo siko sanang dengan apo nan didatangkan Allah. Sanang ko baa ko, bahagia. Hiduik di dunia tu ndak bisa ge bahagia dek kayo doh, Pak. Banyak urang nan kayo pi susah hiduik nampak dek ambo. Pangkek tinggi, banyak pangkek urang nan tinggi, Pak. Cuma kuruih. Jokowi bara tinggi pangkek. Ado ndak nan tinggi pangkek Jokowi? Ado, Mamak? Jokowi presiden. Ha, amak ndak presiden kan, kan gapuak, Mak. Jokowi ambo lah, kama-kama. Ibo lah awak dek gaek. Iyo, ibo lah awak. Iyo lah main ge. Kok bisuak ko kamalan tamu lo sedunia ko KTT atau KG20 apo namonyo? Ah, ka dibuek lo di Indonesia. Awak ngenek je udah. Kok dipiuh aja di urang tu. Ah, lalu mungkin je boleh. Jadi, tapi kalau sebelum-sebelumnya, Pak, Soeharto bakuat kadang balik. Soekarno kadang panjang, Habibie kuniang lansek gagah, Megawati buncik bau hebat. Ah, di mana yang kayak gini ni lah? Kabuang isi, Pak. Ini kan ibu tu sendiri, Mak. Ibaratnya walaupun Pak Haji tu presiden awak, tetap jo awak bangga dengan Jokowi, Pak. Di Makkah jo, pitih 100 ribu jo, pitih Jokowi tu, Pak. 100 Jokowi, 100 Jokowi. 100 Jokowi, ado banyak Soekarno Hatta, Soekarno Hatta dalam pitih tu tatulih. Gambar Soekarno je, gambar Hatta je. Ah, tapi 100 Jokowi je. Dak Jokowi, yo Soekarno Hatta, mah Jokowi je. Jokowi, manga Jokowi? Paja tele. Lah, itu yang kaduo, cubo kito aja-aja. Kito aja-aja ko, Bang. Kito biasoan sipaik qanaah tu dalam hiduik supayo awak nyaman. Ndak maupek bana wakatu buluih, ndak manjo bana wakatu ado. Baa tu, Tuanku? Sabab resep hidup di dunia tu sabananyo kan cieknyo, Pak, bersyukur. Orang bersyukur tu urang suko. Tibo kekayaan, disyukuri pantas, Tuanku. Tapi kalau bansaik tibo, bersyukur jo tu. Iyo, wajib bersyukur. Tiwa bingko, awak pitih ilang ko, awak lado ndak manjadi doh, Tuanku. Hari paneh, Tuanku. Taruang ndak lo buah gadang. Ah, ladang lo sekolah, eh. Tomaik, guys. Tomaik ado sekolah, eh. Ah, tomaik aluih lo ko, hari ndak ujan-ujan. Lado karitiang lo ko. Ayo susah ni ko. Aduh, paniang. Paniang awak. Sudah paniang tu, ancak lado sudah tu deh. Agak tu je kan? Ha, jan paniang lado ko. Banyak, qanaahlah anda. Terimalah sakik jo sanang, hino jo mulia, kayo jo bansaik, buluih jo mulia, iduik jo mati, itu semua sudah diprogram oleh Allah Subhanahu. Salasai kaji duo. Tapi bukan tu. Yang ampek, yo. Nan kaampek, wara. Ako agak payah, Bapak. Wara artinyo mamaliharo diri daripado badoso. Bisa awak buek doso, tapi dipaliharo. Ndak dibuek. Mambahayo bana, mamaliharo diri dari nan subahaik. Nan subahaik ko alun tantu halal haram lai. Awak lalu di bangka durian. Siko ado batang durian? Batang limau manih lai je lah. Ah, iyo. Tabu lai, tabu lai siko tabu. Dah bukan apa, tabu lai, tak ado tabu. Ah, lalu awak di bangka durian, jatuah durian tu lah. Diambiak dek awak, hukum durian tu subahaik. Subahaik ko sabalah halal, sabalah haram. Baa ko sabalah ko? Kalau dihalalkan dek urang, dirilai dek urang punyo durian, halal hukumnyo. Tapi kalau ndak dirilai dek urang punyo durian ko, haram hukumnyo. Awak lah biaso ko kalau durian dari tu lah biaso dapek tu, Wak. Ndak dapek tu dapak bacilok tu mah. Ah, durian tu lah biaso tu ko batang, nyo punyo je durian buah, awak basamo punyo dado, kaji tu lah. Ambo ngaji 10 tahun ni sudah doso ambo kaji tu lah. Kalau batang durian, ah, batang urang surang punyo, ah, buah, awak samo punyo dado tu. Doso kaji lah tu, awak punyo dado, ko ado kaji lah tu. Di mano? Tetap punyo urang. Duo tapi aia, lalu tapi aia tu karambia, jan aia awak ambiak tadi, hukumnyo subahat. Nah, dek kecek subahat, kalau dirilai dek urang punyo, halal. Kalau ndak dirilai dek urang punyo, bayar nanti di akhirat. Lu kato lo urang mambayia dek, Bapak Ibu. Mambayia di akhirat tu ndak jo pitih, jo amal. Jo puaso awak patang ko, jo zakat awak, jo sadakah awak, jo baco Quran awak, jo salawat awak, jo umrah awak, jo haji awak, dengan itu dibayar sado doso nan basangkuik jo urang. Doso nan basangkuik jo manusia, bayia jo amal nanti di akhirat. Oh, ndak tahu lo camo kecek kini lai. Kan ado urang nan tadi ko badoso jo urang, utang ndak bayia-bayia. Manyalang lunak gigi pado lidah. Salang awak baa je dah. Ayah anak awak alun pulang lai, ai ka baa awak bayia. Yo, mano ibo mancaliak, di sana ado pitih sajuta. Pulang laki e, Honda dibali e. Yo, Honda dibali e. Utang ndak bayia lah. Ya, ma pitih den sajuta dek kau suami kau, kau lah pulang. Ka baa ka tibo ambo bayia ni, kecek. Ka baa ka tibo tu kok dak amuah abih tu doh. Tibo ka baa den tanyo, ma nyo lah ka baa ari kini, ma nyo pitih den. Kau pakak ku ka baa ka tibo, cek. Ah, bilo abih ka baa ka tibo. Tiok ditanyo mamak ka baa ka tibo, cek nyo. Ah, kasudahan ndak ditutunggu urang doh lah, ah, ndak talok dek senu mintak doh. Bukan ndak talok mamintak dewek doh, inyo manunggu nanti di akhirat. Ah, bayia jo sumbayang. Sumbayang ndak ado urang ko, bayia jo puaso. Puaso ndak ado urang ko, bayia jo zakat. Zakat ndak ado urang ko, bayia jo haji. Tu nan indak nangko, jo a bayia lai. Amal saleh ndak ado urang ko, utang ado dek urang. Bayia nanti dengan maambiak doso urang tu. Dak ado utang nan ndak babayia, nan tu terus ko nyabuik mah, ndak ado utang nan ndak babayia, ndak ado piutang nan ndak manari. Lah adaik tu, Pak. Jadi kalau ndak ado pambayia jo amal saleh nan baangku, doso ambiak. Apolagi amak-amak ko banyak sangaik utang dek urang ko, utang gunjiang nan banyak lah. Jan amak bangih lah ka ambo. Ambo tahu mak di ma-di ma nan padusi hobi bagunjiang. Tapi kalau kami laki-laki ko dak ado bagunjiang. Ado laki-laki bagunjiang siko? Laki-laki bagunjiang. Ndak ado, Bapak Ibu. Nan bagunjiang tu satau kami padusi. Kalau laki-laki namonyo mota. Itu kan namo, Pak. Kalau nan laki-laki bagunjiang, kalau bukan mota namonyo. Kalau padusi, gunjiang. Baru ko, sabab kalau padusi, kalau pai bagalek, pulang baralek tu ado-ado ka dibaco tu. Lai pai ko bagalek ko masih besi tadi. Lai. Rabi bana lai, cameknyo tibo. Iyo, iyo, pi sayang dek ko. Samba ndak ado. Sia nan ka sanang mandanga aleh dikecek ndak basamba. Agak angek ambiak dia. Angek kalau aia dingin lah, iyo, iyo. Itu kalau angek tu sesek. Ah, tu baru. Baa caro supayo nak gunjiang alek ko diampunan Allah. Awak mampagunjiangan alek urang, kadang nak daro dipagunjiangan alek. Nak daro rancak dek kau, tapi ampulai ko hitam. Urang ma di timur, urang tikur, urang lauik tu. Oh, patuik lah hitam. Hitam lo pado babi nampak di dalam. Sia ka sanang. Baa caro itu lai mamak, mamak awak ne. Caro e baturuik bagindo tu. Kok di kampuang kami, Bu, kami minantu tu babagindo. Kok ndak basutan, kok ndak basidi. Siko sabuik namo jo ka minantu jo. Lai sabuik gala pulo. Nah, bagindo. Ah, kaba ni. Itulah bagindo ambo kamari mangaba ka bagindo. Ah, kaba ni. Kaba bagindo lah tapagunjiangan. Bagindo bantuak babi tasabuik. Lai amuah bagindo tu mamaohan gigi lo tu. Lai talok lo manyabuik tu kanyo. Kalau ndak talok jadi bagunjiangan minantu urang. Tu rasio. Nyo kalau ndak katanggung jawab, ndak pak jadi angkek baban nyo. Awak kan bagunjiang murah, lalapeh di muncuang awak, ndak takana tu. Lalapeh di bibia jauah takulai awak, ah, disuruah minta maaf. Ndak, ndak apo minta maaf. Minta maaf lagi ka pun ndak. Ado yang putiah ke tulang ni lo kumpul nanti di kawan. Ado ndak minta maaf aja. Pada nunggu dia tu. Kau sodako, sodako lah deh. Bantuak talok lo basodako tu. Ah, bantuak eh. Mamak apo nyo, kami laki-laki, tidak esok sarugo, sudah lah aja. Ndak bisa dah tongko, samo jo awaknyo. Lah, ulun baliak kaji. Urang warak, patuik bisa dipagunjiang, eh. Patuik bisa difitnah, eh. Patuik bisa diambiak, eh. Patuik bisa nyo tinggi, patuik bisa sakik ati. Urang yang qanaah, urang yang warak, nyo paliharo dirinyo, nyo ndak amuah Sabab mamaliharo diri ko payah dunsanak deh. Sabab di diri ko ado hawa jo napasu, dunia jo setan. Ah, tu nan ka dipaga dunsanak. Baa caro mamaga tu, Ngku? Ado ilmu. Kalau ndak ado ilmu, payah. Baa ado ilmu ko? Mangaji. Mangaji ka surau, bawirid. Kalau ado anak awak, santren. Alhamdulillah, kakak ambo Sutan Agus mambuek pondok pesantren siko. Insya Allah, Bapak Ibu, dengan izin Allah, satahun lai, 2023, insya Allah, kito akan mulai manarimo murid, khususnyo nan lah pandai baco Quran. Sabab nyo mangaji santren ko, Pak, mangaji kitab, ndak mangaji di TA, jadi masuakan anak awak pandai ngaji, masuakan ndak bisa. Masuakan anak awak nan lah pandai mangaji. Karano dulu iko, untuak estafet, untuak suruah, untuak panarang, Bapak Ibu yo. Tahukah anda, agama tu, Bapak Ibu yo, ndak bisa sambia, Pak. Bapagurui, bagaja, sia nan ka malanjuikan tu? Kini nampak doh, imam katik lah pai pagawai lah tuo-tuo ni. Ganti doh, doh nampak dah. Takok tajadi agak di sinan tu, Pak. Bilo Jumaik, bangkek katik e kok dari Padang. Imam e si Ondon, bilai kurapai. Sabab nan tuo-tuo lah, jadi agak labai-labai katik-katik ini, ungku lah tuo, santa lai ka je lah. Iyo, iyo jo, kalau 60 tu umua urang, itu kan kalau di negara lah pansiun tu. Mak lah umua mak ni. Oh, kok babini panganai ciek katik. 65 umua angkek. Alah, 60 umua, lampia pulang ka rahmatullah. Ah, jadi, sia nan ka manjadi labai, sia nan ka jadi katik, sia nan ka jadi bilang ko, pastikan generasi awak, kamanakan awak, anak awak, masuak pesantren. Nah, jangan buat semua ada tema, sampai awak, ni sakilo, ni sakilo, tigo, pesantren awak ko. Ah, sakilo kurang, pesantren Darul Ikhlas. Bara, eh? Garak Gampo, Gampo, Garak Gampo. Garak Gampo, Gampo, Garak di sini. Manggali, Garak tu manggali, Gampo, Gampo. Ko, kami ko bukan ndak amuah masuak pesantren tu, Ngku. Masuak pesantren tu, Ngku, biaya banyak. Ndak ado pakai biaya. Ndak ado kan diminta di Ungku Agui ko, "Oh, siap masuak pesantren, bayia satu sabulan." Tidak ada. Liam muah wak mamasuak anak aja ke diaja. Rajaki kami ungku-ungku ko, Pak, lah ado dek Tuhan Allah. Kami nan ngaji di Sungai 10 tahun ndak pernah Buya minta upah kami. Gratis ngaji, Pak, ko. Pi kok ayue lampu, kok balampu, kok bayue 1.000 surang, talah tu. Pi nan ateh namo untuak guru, nan mangaji model dek kami di Sungai, wah, lu nado ya. Kan ado pakai ayue 200.000 surang tu, nak. Ko kalau masuak ngaji urang ko gitu, bara lo sabulan diminta, eh. Ndak ado ke bayia-bayia dah. Mamasuak, eh, nyekoi nasi satungkuik. Ah, manyarah tu badoa. Ko anak mo ko, namo si Joko ko. Lah tamaik SD, buliah lo dari surau tu, pai ka SMP buliah lo nyo. Tapi saraik mangaji. Sabab pesantren tu lah tadi kampuang awak. Jan beko, batang e talatak di kampuang awak tu, buah urang lain mandapek. Surau e talatak di kampuang, surau e talatak di kampuang awak. Pakiah pesantren di kampuang awak. Tapi awak ndak ado masuak surang alah, ya. Malaikat tacengang lo. Dek alah paja. Urang Padang, urang Kampuang Dalam, urang Basuah, urang Pariaman masuak ngaji. Ado urang siko bana cicibia. Mangango-ngango yo mancaliak. Ah, tu beko mancaliak anak urang jadi tuanku, mancaliak anak urang bailmu, awak ya saleh, cak den masuak lo anak den dulu tu. Ndak model tu tu. Mulai kini, niaik ka baminantu baru, ya Allah. Kalau dapek anak nanti ko jo minantu ko, bagana anak ambo jo minantu ambo ko, ambo masuakan ka pondok pesantren. Ndak ado gi ugi pesantren, Bapak Ibu, mangaji non stop, pagi ngaji tu. Sore mangaji, malam mangaji, sudah subuah mangaji. Tainda di anak awak main Mobile Legend. Tainda main chip, kalau si mudo-mudo ni kan main chip je kajo. Karajo maojek. Maojek karajo, ah, main chip lo dah. Oh, paja tak salah. Oh, maaf dah sana. Taruih. Ambo ndak manangkal. Kok yo bana lah suah bana ka suai bakoa, bampok, bacin, kuek lah. Tapi cubo agiah contoh ka ambo. Salamo ko dunsanak iduik, lah ado basopo urang gak surang sajo nan kayo dek bampok. Si anu tu sajak bampok, toko lah tambah bini ado tangah tu. Si anu tu sajak bampok tu duo tingkek rumah, ko ndak ado doh, Pak. Lun ado basobok di dalam kamus lai, urang nan kayo dek bampok. Cuma bapisah jo bini banyak tu dia. Dek bampok cakak jo bini. Dek bampok bangkrut galeh banyak tu. Tapi dek bampok kayo, ndak ado doh. Artinya, kalau awak karajo itu berarti awak nak manjadikan alam takambang jadi guru. Lah nampak dek urang bampok tu sansaro mah. Tagadai baju e, tagadai palak e, jo bini-bini e, jadi badai e. Anu den, anu tu, anu, nah, sampai kampuang e, jolong patamu baju bini e digadai. Habih baju bini. Sampai ka kutang bini e digadai. Alah, pi baju bini-bini tu digadai e. Ah, kan salamaik paja tu kan. As mangko bampok. Oh, main chip jan baco lai. Awak mancari pitih 1.000 tu sahari ka ladang urang, Pak. Pailah ka ladang mamak wah. Ha, ka ladang laweh wah. Ha, pailah karajo ka ladang sahari, diagiah pitih 100.000. Bara gaji urang sahari siko? Iyo, lai 100 teh. Ah, 1.000 sahari. Ah, main chip tu 2 minik 1.000 tu abih. Ah, kan ndak ado, apo namonyo dalam ko? Ambo batanyo, apo namonyo dalam ko namonyo? Utak, kan yo ndak ado utak. Iyo, lai baisi lah, eh. Indak dipaguno lah. Payah bakarajo di pala urang, maojek, mangaluan kasiak, maangkuik kayu, sagalo macam, batukang, bakuli, paluah-paluah ilia karajo. Ah, main chip, eh. Ambo ndak paluah ilia nah karajo, ndak ado main chip tu, baru pandai ndak, baru. Paralu nah main chip tu, baru ndak ado. Main chip tu lah, gak usah bayang awak, mako awak ndak ado manang. Nyo main chip ko teori, Pak. Sakali sajolong main tu manang tu. Dah tu beko nan ka dilawan Cino. Urang pakai sistem, Pak. Pakai komputer. Awak jo utak, malah ka kalah Cino di utak awak. Lu ka talok ke dek awak utak Cino tu lai. Cuma dapek hobi. Lasuah ko. Ado lah ka lasuah. Candu, ah. Itu candu. Candu. Ah, tapi beko anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak